Hepinize merhabalar. Ben Berat, bugün sizlere mobil oyun çöplüğünden mükemmel 4 oyun buldum. İyi seyirler. 4 numara. Critical Ops bence mobil oyunlarda en çok CSGO benzeri oyun. Ayrıca grafikleri de mobil oyunlara göre mükemmel. 3 numara. Vegas Gangster'ı. Bu oyun GTA benzeri bir oyun. Ayrıca birden fazla hikayesi var. Her birini oynayın derim, oynarken hiç sıkılmadım. 2 numara. Dark Rise. 2D olduğuna bakmayın, mükemmel bir oyun, kesinlikle oynayın. Öyle 2D bilmem ne deme, mükemmel oyun. Ayrıca da hikayesi de var ve internetsiz. Ve 1 numara. Reporter. Şu anda mobil oyunların en iyi korku oyunu, oynamadan ölmemesi lazım. FNAF'tan 1000 kat daha iyi. Hem hikayesel yönü iyi hem de aşırı gerici. Listenin açık ara en iyi oyunu kesinlikle.